Ɛn ner malɛ thiaŋ ca ndaar kɛ run waŋ kɛ thaak ni kɔn tin gööl wek kä Nuer.tv pam di gua̱n diaal bia jɔw bia diɛŋ thi̱n nyimandu ni Mɛr Yaŋ dɔ̱ pal bi bä raar tɛmɛ kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ kɔ tɛl läri ci ciëër tɔt. Ti gör ɔ bä nyuak kɛ yɛ jiɔ yɛn diaal wä mɔc ŋä kɛ bulu tham la lar kɛ gat tɔ̱a̱ŋ. Kɛ kui̱ kɛ ba kul ŋa̱c ɛ gɔaa wä liŋ yɛn ɛ kä lua̱ŋ ɛ kɔ bia kɛ cia kɛ nɛ kɔn tin diaal kɔn ɛn, ti la yɛn ka nyuak kɛ kɛn i̱ wän lat ɛ mi la yɛn a lät la wä bä bä raar ɛ tɛmɛ gör ɛ jɛ wä bä yɛn nöŋ lär ti ti kä kɛn kui̱ kɛ ciek kɛ. Duŋdɛ wä jɛn kɛ ti gör kɛ liŋ kä nɛ kɔn diaal kɔn te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lär nhiam a gör wä bä lar kɔn ɛ mi ci rɔɔdɛ lat ce̱tkɛ jɛ wä nan cia thiec yɛn i̱ diaal kɔn ci thiec kɛ kui̱ General Duɔ̱p Lam ɛn wä jɛn ca jɛ lar kä ca gör wä kɛ cäŋ wä dhiec pan ti jɛ kɛ naath. For the first time ɛn ɣöö jɛn ba puɔ̱nydɛ ba jɛ nɛn ɛ nɛɛkɛ ala ɣöö jɛn luɔ̱cni yɛn nɛy diaal kɔn cɔal kɛ Nuer community ɣöö thuɔ̱ɔ̱m mëë ca gɔ̱r kä social media. Ca pɛn ɛ puc ɛn ɣöö puɔ̱nydɛ General Duɔ̱p Lam ca jɛ nɛn ɛ nɛy tin diaal tin kɔn cɔal kɛ ji̱ maardɛ ciɛ ji̱ puɔ̱nydɛ. Nikɛ gua̱a̱th ëëdan ɛ yɛn jɛ kɛ kɔr päthni da̱ŋ dhieec tëë kɔn ɛ ci wä jɔw amäni mi cärkɛn tämɛ jɛn cɛ jɔɔc ɣöö jɛn ca jɛ nɛn. Ɛ tɛ̈th lɔc mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä nɛy diaal tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ɣöö jɛn bia te ŋäc thi̱n kä bia jɛ liŋ ɣöö min ca gɔ̱r ɛ ji̱ social media thuɔ̱ɔ̱ duŋdɛ ɣöö tëëkɛ mi ca lar a ram kɛl. Mi la Nuäär wëë ram ɛmɔ jɛn ram kɛl mi dual ɛlɔ̱ŋ kɛ lat kɔn la lat kɛ käc nɛ jɔw na lat kɛ wur mi cɔal kɛ Makuac Tut duŋdɛ ɣöö kɔn ji̱ guɛɛrɛ ci nɛy la bit. Malɛ ji̱ ram ɛmɔ min ba lät kä ji̱n tämɛ ɣöö ci ciötdu ca bä mention. Cɛ ŋä jiök gɔaa ɣöö jɛn wä läri Makuac Tut ɣöö Duɔ̱p Lam ca tëëk kä ca nɛn ɛ nɛy tin kɔn te thi̱n. Luni ɣöö ji̱n dee rɔ ri̱t gua̱a̱r ɛn ti thi̱n. Luni ɣöö nɛy tin kɔn te kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Makuac Tut duŋni li ji̱ naath. Ci Nuɔr wëë cikɛ dual lɔ̱ŋ ala ɣöö kɛn kuändiɛn guɛc kɛ jɛ ɣöö jɛn tiaŋ kɛ jɛ piny ɛ nɛy tin kɔn te kɛɛl kɛ Makuac Tut. Duŋdɛ ɣöö cɛ ŋä kum cɛ ŋä jiök ɣöö ca bi lat lar ni ji̱ malɛ, I'm so sorry, ŋa̱c jɛ ɣöö ji̱n my best friend mi la no̱ŋ tin diaal kɔn te thi̱n duŋdɛ ɣöö kɔn ji̱ guɛɛri. Ci nɛy la bit thilɛ kɔn secret kä thilɛ nɛy maar kɛ nɛy diaal kɔn lat kɛ ŋɔaani kɛn kɛ piny ba raar kɛ kui̱dun ɛ ɣöö ji̱ ɣöö yiëë ɣöö jɛn ca jɛ lar ɛ ɣöö yɛn nɛy tin kɔn ɛ diɛɛr kɛ kui̱ wur mi cɔal kɛ Duɔ̱p Lam, especially wur mi cɔal kɛ Makuac Tut kɛnɛ nɛy diaal kɔn ca wee riet ɛ rɔɔdun gua̱a̱n ti yɛn thi̱n. Bia ta̱rɛ kukɛ ci jiɔn yɛ bia riet lakin ɛ jɔw ca lat ɛ Nuɔr wewni kɛ ɣöö kɛn ci kuändiɛn cɛ ŋuɔɔk. Ca jɛ guic ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi nan lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɔ tämɛ jɛn mi wee ɣä continue cakɛ bɛ pay ɛ wun mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Jɔw ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ ba lar kɔn diaal tɛ̈th lɔc mi di̱t lɔ̱ŋ kä Nuer community kɔn nɛy ti da̱rɛ wä ti̱ti̱. Ciɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti tämɛ ram ɛnan ŋuɔ̱t ɛn bä nyɔk kɛ mi lar yɛn diaal yɛn nɛy ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ wur mi cɔal kɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ Col go̱o̱r nɛy ɛ ɣöö ba kɔn ŋa̱c bä ɣöö Puɔt Ka̱a̱ŋ ja wi̱ni. Yɛn nɛy diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ŋuɔ̱t is still ala ɣöö jɛn ca lar kɛ nɛy ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ɣöö cakɛ duth jäl. Min ba lar yɛ gɔaa yɛn Nuɔr wewni la ɣöö kuändun mɛ cia cam kɛ kɔr run tëë diaal kɔn ɛ ci wä jɔw. Mi luɔ̱ni ɣɔn tämɛ jɛn guɛy jɛ bɛ ŋuɔ̱ɔ̱m mi la Salva Kiir Mayardit la kuɛ pɛy kɔn näk yɛn naath ni wän guɛy jɛ ɣöö näk naath mi guɛy wä continue. Guɛy jɛ la ɣöö kɛn nɛy ti kɔn la nak kɛ kɛn cikɛ kɛy gua̱n an tekɛ thi̱n ka jɛl gua̱n ni kɛn thil ram bä luee. Duŋni ɣöö jɔw nan cia lar cä wä kään la ɣöö jɛn ci guɛɛrɛ pen niɛn bä ba raar kɛ jɛ ba ba lar in ba ba lar naath. Ɛn ɣöö jɛn ca ŋä jiök bä Makuac Tut ba jiök Makuac Tut ka̱n jiök ɣöö gua̱a̱th ti thi̱n mi liŋ yɛn yɛn ɛ buɔ̱ndu jiök yɛ ɣöö ŋuɔ̱t ɛ kä mi wiaa kɛ wä nhiam mäni tha̱a̱n ɛn ti kɔ̱kiɛn bä. Tin kɔn in go̱rkä jɛ ɣöö jɛn bikɛ wee wä nhiam kä wee wä nhiam kɛ kän yɛn min go̱rkɛ kän kɛn ɛn lat. Mi nyuɔth kä kɛn ɛ tɔ̱tɔ̱ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn lar kä jɛ tɛn nɛ kiɛn tɛ ben mi luɔ̱ni ɣöö yɛn ɛ tin diaal kɔn bä ŋuɔ̱t is still ɣöö ca kä nyuɔth ciɛ jɛn lɛl ŋu. Wanɛ kɛ wä nhiam wanɛ ni thi̱n ni nɔnɔ kɛ kumɛ Jinub Sudan. Mi lar ɛ jɛ kɛ kumɛ Jinub Sudan ɛ ciɛ kumɛ thuɔ̱k duel kɛl ba nɛɛkun ba kɛ yi̱n ka̱m yɛ. Ruac ɛmɛ jɛn an go̱rɛ ba lar yɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ i̱ Duɔ̱p Lam jɛn ca jɛ nɛn ɛ puc nɛy ti kɔn ca nɛn ɛ kɛn ɛ thuɔ̱k. Ala ɣöö thurɛ mi cia nɛn ɛ thuɔ̱k puc ɛ ɣöö jɛn ca guil ja thi̱n ja tekä. Nɛy tin diɛw kɔn ɛ jɛ ɣöö dɔ̱ŋ jɛn puɔ̱nydɛ ca puɔ̱nydɛ cɛ ci yɛtdɛ cɛ jiɛɛn ma ley ja thi̱n. Ja tekä ram mi nan känɛ jɔɔc ɛn tämɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ Col kä go̱r nɛy bä ɣöö Puɔt Ka̱a̱ŋ a jɔc bɛ yɛn nɛy diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ Puɔt Ka̱a̱ŋ ci nɛy go̱r kɛ thur ni te run ɛmɛ. Go̱r nɛy ɛn thur ɛmɛ te thi̱n cɛ nuɔ̱n thi̱n ce̱tkɛ Duɔ̱p Lam. Min ci nuɔ̱n kä thi̱n ji̱n ɛnan cia la thi̱n yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Nɔmɔ min nhiam bä lar yɛ Nuer community. Ɛn ɣöö wur mi cɔal kɛ General Duɔ̱p Lam ruac ɛn ca lat ɛ thuɔ̱k puc ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ja thi̱n kä cɛ jiɛk kɛ naath. Nɔmɔ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ min ci rɔɔdɛ lat. Min dɔ̱ŋdiɛn ɛ bä nyɔk kɛ nɔ̱ŋ yɛn täämɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ big rat ca moc kɛ thi̱kiɛn ɛ kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ li̱t ja̱ŋ ni SPLA-IG. Li̱t ja̱ŋ ni SPLA-IG kɛ nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Doctor, wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ala dɔ̱ŋ SPLA-IG. Ca wur mi cɔal kɛ big rat ca ka̱m thi̱kiɛn ɛ ɣöö bɛ kɛ ku ŋuɔ̱t ɛ gɔaa. Jɛn ca woc gua̱a̱r ɛmɛn jɛn, oh, okay, ka̱n ɛ woc. Sorry, ka̱n ɛ woc, cɛ bi liŋ ala ɣöö jɛn ɛ kɛ cɛ bi tuɔk ɛ ŋuni. Ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ wa ca lath kä national security ɛn big rat. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa big rat ɛ ŋa̱t ɛ wec kä South Sudan. Wur in di̱i̱t ɛnan ɛ ci di̱i̱t tin kɔn ɛ cɔal kɛ li̱t ja̱ŋni. Li̱t ja̱ŋni dhɔaar mi cɔal kɛ SPLA-IG cɛ kɛ ti kɛ lesson. Mi luɔ̱ni ɣöö mi ca kɛt ɛ liŋ ɛ kɛn cäŋ thiam ni na bol. La go̱rkɛ jɛ wä ba bol i̱ diaal ba kɛ ciɛ ba gua̱a̱th tɛthin ba ŋa̱c leny di̱i̱t duŋ mi thil ɣöö näk ni nuɔ̱ri. Wurɛ mɔ dee yɛ join dee nɛy tin kɛɛl kɛ jɛn ciɛ li̱t ja̱ŋni tin kɔn cɔal kɛ li̱t ja̱ŋni IG cɛ kɛ ti kɛ lesson mi di̱i̱t. Ɛn tämɛ ya tetɛ ku moc kɛ thi̱kiɛn ɣöö jɛn ba kɛ ku ŋuɔ̱t. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn ca ka̱m ɣöö jɛn bɛ te kä national security kuɛɛrä dun tiɛni gɔaa. Yɛn nɛy diaal kɔn te thi̱n cɛ ruac in ca lat ɛ thuɔ̱k ɣöö jɛn la kuany rɔɔdɛ kä ruaadɛ mi luɔ̱ni ɣöö by force by fire jɛn ca tetɛ ku ka̱m thi̱kiɛn ɛn täämɛ bɛ wä ŋuɔ̱t ni kurä. Ram mi lo̱c jɛ ɣöö ba ŋuɔ̱t jɛn ba ta̱r ɣä guiy Bol Go̱o̱l cɛ rɔt gɔ̱th ɛ lɔl gɔ̱ŋ wil gi̱c ɛ min di̱t gi̱c ɛ dal gan ba kɛ ŋuɔ̱t guɔ̱n ni gɔl gɔ̱ kɛn lil gi̱th jäl ga̱ŋni diaal giɛl kɔl gɔ̱n mäni jäl gɛn ɛ Salva Kiir gi̱n ma ya di̱t gi̱th bäl gä. Bɛ ŋuɔl guɔ̱t ɛ cɛ ben ɛ nyɔr gɔk cikɛ riɛl giɛl kɛ jäl ga̱ŋ kɛn diaal giɛl. Ruac ɛmɔ jɛn an go̱o̱r a ba la̱r yɛ ɣöö min cia liŋ a jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ la ɣöö jɛn kɛn ka la̱tdɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɣöö jɛn ba wi̱c juun ko̱ te jiɛn a kä guɛy mi nan la rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Jɔwä nan ca lat ɛ nɛy te kɔn ɛ ci ben kɛ ja̱a̱th ni gi̱i̱ŋ ni kɛ duɔl in a lath kɛn di̱t tin kɔn ɛ cal kɛ di̱t ja̱a̱n ti la te kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit jiök ɛ jɛ ɣöö bi warɛgak bi withdraw. Warɛgak ci warɛ jam kä nɛy te kɔn ɛ cal kɛ ji̱ luɔw ni ciɛ kuäär luɔw ni South Sudan in ca kam ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Jɛn ca lar jɛ gɔaa wä bɛ wee mi wɛ jɛ wä nhɔk bɛ ruac nath bɛ liŋ jɛn puɔ̱nydɛ bɛ ta̱a̱dɛ bɛ ku guiy. Ala ɣöö jɛn dɔ̱ŋ banɛ cu liŋ ni jɛ ruac mi ciek ɣɔn ruac in ca lat ɣöö derɛ wur in di̱t derɛ naŋ kä kɔt la ley in di̱t derɛ naŋ kä kɔt today. Wa cɛ la niɛr cɛ ri muɔ̱n ci ɣɔn ma ley ba ruac ma ba lat. Lar yɛn diaal ɣöö mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɣöö ja thi̱n la ɣöö jɛn ja gärä täämɛ puɔ̱nydɛ ɛ wur in di̱t in cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ja gärä. Jɛn cuɔy kɛ jɛ nyaadɛ kɛnɛ ciekdɛ ci a yɛn wɛ ram kɛnɛ nyaadɛ ni a duut kɛnɛ tin kɔ̱kiɛn kɔn a makɛ tiek Jinubä Sudan pla gaat South Sudan diaal kɔn a yɛ kɛc kɔ yi kuääriɛn mok in di̱i̱t. Ɛn luɔth kɛnɛ jɛ kä Jinubä Sudan ca lo̱o̱k kɛn ji̱ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba muɔc kɛ riɛk. Mun ni ɣöö tämɛ kɛn puɔ̱nykiɛn kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ Juk kɛ wur mi cɔal kɛ Makuei Lueth, Makuei Lueth ba rɔ mani Makuei Lueth a tɔt la yɔ̱ŋ na. Mun ni ɣöö jɛn ɛn tämɛ la gɔn rɔ cuɔp piny ba ni cup a nuŋ ti nan ca ciöl jɛ rɛy wec kä South Sudan duɔ̱ɔ̱r bɛ jɛ math. Duŋdɛ ɣöö jɛn ciɛ jɛn a lat kɔn diaal jɛ mɛ bɔk la lar yɛn diaal ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛn tämɛ. Ca lar yɛn i̱ ti ŋuan kɛn jiök ɛ ja ci continue na mɔt lakin kɛn ɛn i̱ loc ɛ wa ja biɛt a gua̱n di̱t ɛ ŋän ɛ kään ɛ guic ɛn ɛ moc. Mun ni ɣöö gua̱a̱ bɛ guic ɛ moc thi̱n ɛ dɔ̱ŋ bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ lar kɛ gua̱n an tɛth thi̱n ɛ jɛn ɛ kuël ɛ go̱r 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 derɛ Bol go̱r derɛ pɛl gɛl ɛ go̱r go̱r derɛ wol go̱o̱c kä bal guys. Mi lul ɣöl go̱o̱r go̱r ni ɣöl go̱o̱r bɛ wol go̱o̱c kä bal guys ɛ jɛn jɛl gɛn ɛ kual kuɛ til gɛn ɛ la kal gam thiek gil kiɛn ɣöl go̱o̱r bɛ nal gaw ŋɔl guɔ̱t ɛ jɛl gɛn ɛ nal gɔɔ. Ɛ jɛn ɛ la dee mi ciek ɛ ɣöö nɛ pɛl gɛ ruaadɛ wur nanɛ wur mi jiääk mi luɔ̱n ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn an ba lar yɛn ɛ ti na nɔmɔ. Kä kɛn kɔn lat kärɔ̱diɛn ti ciek ɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ rɛy dhɔaaran nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣööri ti piny dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Juba South Sudan ni ɣɔrɔdun ca wee a ri̱i̱diɛn i̱ jiɛn an i̱ Africa lä kä kɛn go̱r ɣä yɛ dee dhiec gua̱a̱n te yɛn thi̱n kualɛ kui̱ ɛmɛ go̱r ni ɣä ba wee mi dhiac kɛ yɛ mɛ kä yakä kum. Guɛy jɛ la ɣöö kɛn go̱r kɛ ɣä ba rɔ̱diɛn yor kɛ jɛn gua̱a̱r duŋ ti̱i̱t ɛmɛ puɔ̱nydɛ Bol Mel go̱r ɛ jɛ bi te ni nɛ kɛn thi̱n ca wee ba yɛ dhiec yɛn ɛ tɛy. Mi luni ɣöö jɛn ka̱n a kulɛ lar duŋni ɣöö ci nɛy ti kɔn la lat kä jɛ kɛn ca lar ɣöö tɛkɛ gɔ̱th da̱a̱r rɔ kua tɛkɛ kɛn wur mi cɔal kɛ Makuac Tut. Kɛn nɛn ji̱ kumɛ SPLA-IO ti kɔn te piny wei ɛ wa yɛn ba yɛ dhiec. Ca riathkun ca kɛ piɛl ɛ ɣöö ca mac jiäthädiɛn nan a ŋa̱thkɛ kɛn jɛn ca rial kä kɛn mi luni ɣöö ti̱ti̱ kɛn kɔn a bä no̱ŋ yɛn täämɛ yɛn nɛy diaal kɔn a diɛ biɛn a gua̱a̱th ɛmɔ. Go̱r ruac nan ca lat ɛ nɛy tin kɔn a ci ruac kɛ kui̱ gua̱a̱th nan ciɛ gatdan ciɛ kuääran ni duɔ̱ɔ̱p lam ɛ thuɔ̱ɔ̱p puc ɛ jɔɔc ram ɛ ŋot ɛ tämɛ ɛ puɔ̱t ka̱a̱ŋ. Ŋot ɛ still yɛn nɛy tin kɔn lar yɛn ɛ ɣöö bä Makuac Tut wä lar ɣöö inɔ. Mäni puɔ̱t ka̱a̱ŋ ɛ cia min cɔn ɛ Makuac Tut ɛ ɣöö go̱rɛ jɛ bɛ ŋa̱c gua̱n tɛth thi̱n. Mi cia duɔ̱ɔ̱p lam kɛn ɛ wur in di̱t ku nyuɔ̱th go̱rkɛ jɛ bɛ ɣöö ba puɔ̱t ka̱a̱ŋ nyuɔ̱th gua̱n tɛth thi̱n ɔ. Kä mi ciɛ jɛn bikɛ continue. Ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn an ɛ ci tuɔɔn ɛmɛ Nuɔ̱r ɣöö yɛ kɛ moc kɛ nap thiaat kɛ ɣöö kɛn cikɛ kän ɛn tämɛ la ɣöö ya Nuɔ̱r lɛ luäŋ ɛ näk ɛ kɛn. Mi luni ɣöö yi wur mi yal ɛ Salva Kiir Mayardit yɛ kɛ jiök kä duɔ̱ɔ̱r yɛ tëëdi la ɣöö tämɛ guɛy jɛn päth riɛ pay wä jɔmani pay ri na thi̱n kän ɛ näk kaap kɛ yio̱w duɔ̱ɔ̱r bɛ jɛ ma̱th. Ruac ɛmɛ jɛn an go̱o̱r a ba lar yɛn nɔmɔ la ɣöö jɛn ɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ nɔmɔ kä kɛn kɔn bä bä raar ɛn täämɛ luaŋ mi liɛmɛ yɛn diaal ɛ wä biaŋ a luäk kɛ wä biaŋ cia kɛ nɛ kɔn ŋot ɛ still Nuer.tv ja gui̱. Thɛl ɛ dee lɔŋ kɛ la lɛt yɛn nɛy diaal kɔn la yɛn ɛ go̱o̱r gua̱a̱th ɛmɛ. Bɛ rɔɔdɛ ku ga̱r a täämɛ la ɣöö jɛn puɔ̱ny a ba lɛ jɛ kɛ thaak ni kɔn ti go̱o̱r ti wee kɛ ben tɔ̱. Yäŋ dɔw. Nuer.tv. Eiwa.